Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mwanchumurilia Ndizi TV ngokwali nibene ase entunda yende entunda ya kabere ime yomuroberio wensakia astokubatogo sanga no mogenyo ito anemono igoro yamangana au ayuabeire gako ba asensemeria yobochenu astokubatogo tebia igoro yegati yebinto olige oganeti kumanya boso obwenrete kumanya anemono buna bwenrete komenya ase oboikobo bwense kole moyo amangana na mange otanyale gwetanga korwa asale egentege tanganinga umuntu kwiburwale egento gya kabere ekerabeire ga kwiburwa oba gagwetera asemeroberio au okonyoma nkoro okwaruka nkoro nabo igoika omwelio omuntu bagagosiria obugima bwaye kolende ngana otanyale gwetanga korwa asere noburwere oburwere borobumboro igo nengana obwenrete gokwimanyinga ncherakeye orabe gogwetanga ncherakeye kikwanyoro burwere obo okoba gokonyora okorwaligwa nabo igo ncherakechi obwenrete koba gokwenekinga nebanga noburwere obo ate ncherakeye okobakonekinga oko manage obugima bwao kole noburwere bulia obwate ase emambi yabono torenegesia kane kumumera omonyagitari Charles Mugaka oyurabe gausanga n'intwe emambia yabono anene mono igoro yoborwire bwesukali bwekirana ase studio asikolende tutarachigo chaka ngotebinga agenda gutuma amabolio ao wetera asomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria ya YouTube Ndizi TV News wetera asomtandao ito www.ndizitv.net wetera asomtandao ito www.ndizitv.net boigo utrasi namba ya SMS 0792192834 sanga nintwe kenengele kiao emambia yabono wakira bya daktari biabono karibu sana imia Ndizi TV. Asante sana nturenege sikiana nento no moko kegima go twara ase studio Ndizi TV tumanyango ase amaliecha na kyokorokwa na endenga yeiga agokorera abokoreri bwao litanga ningwa kanga biamono sana sokungaria ni ase etaseni kia Ndizi TV. Bono mambia ese saurio ko manya aba tegereri baito igoro afya ito na mono ase oborwere weskari ose diabetes ase sonko asa marieta ngoro Charles Mugaka igondo yomo baba hudumu wa health na lero igoteto kwa na mangana diabetes ose oborwere weskari. Yes. Na yokorera bokorera bwao. Yongo korera Homa Bay County. Yes. Negitari ke. Nyagitari ko kunyangela. Level 4 hospital. All right. Erebu yake gima anmono kero kwa rase county ere isikaiga gocha se county ya Bosongo maitena mange turabe to gwesemya kigima anmono ase insecta area yobo chentora toraji go so ase topic bosekerenga kilitikulia lero ekero kuba gokurigereria ensemeria ya Homa Bay na boye county ya Kisii kobwate kana maybe nokora kwa bose enchero kobakora oburiro bwa diabetes chikaunti echibere na kyoko teba to kora wikira bono mono amarwira ya diabetes igoto kunyaruka sema yesongo nani communicable diseases is classified as amarwira ya nani communicable igo umuntu nabura nyara watwaliro burwiro bo utamanye twese no bwate unless wa chire se check up osesaba nyagitari wakorere check up egero magote unga no bwato burwiro osayo monyene nabura abe kwiwa lakini mono ase county cheto ekero umuntu achire nyagitari nariyo konyora to kumupima to kumuchekya egero umuntu anyorekana ngana bwato burwiro bwesukari anene mono nabura butware to manya gose no bwate
especially ekero bwate type 2 diabetes abakomenya nero chingaki otamanyete osino yobwate kolende aseji county echibere esokoligereria abokonyoranga abantu nabange babwate diabetes egento getari gokorekana check up egera bamanya kumanyakana ngambarenga baratwara uburuiro lakini eseji county chonsi osawo kora check up abaruire mbarona nabange sana yes maite no nyanga obotu kiboko babo gokorwa mbali beso kiriboka ikegera boruire kera obosene nyamate banga asigatia bali twapimete igotaringa orino oro mubaro bwoka asigo okoringorigwa nokuya kigima niko bagokwene kinga kwabeire goko manya igoro yenchera omubirogo ore togochaka sekerenga kimambi yabono tomanyango oboruire obo bwa diabetes bose asekegusi oboruire bwa sukari murwaire kyobo oboruire bwa sukari nekero omubero otari konyara go balance esukari asomubere kwanyora esukari yi zachinde yachirense osi yachire igoro kulingana ne no mubero ito no go function ndogwate organs nachi organs age for example ndogwate organic rock pancreas ndogwate organs like the brain ndogwate organs like the heart ndogwate organs mna kidneys ndogwate organs mpaka mne skin is an organ igochi organ echosi pinchibwate chi function chiavo senjibwate menemo yabo chi okore somobere buna wono eso kwana igoro ya oborero bwa sukari organ ekoba involved yekoro kwe pancreas pancreas function yaye noko manyanga level ya sukari ne balance yesomobere nyore okonyora pancreas ne bwate yabe affected mono kureso oborero bono bwense osi yabe inflamed osi yarwali wana tiri konyara go produce egento tokor ke hormone ko insulin insulin ene ko regulate elevo yeskari somobere onyo konyore pancreas tiri konyara go kore mene yo go produce insulin kwanyoranga anene monas eskari achire igoro osi achire ise omuntu manya gotebekana na wate uri weskari yes ase enge efaida yomulya on Dizi TV na baraba kwebulinga eskali yeye ni skali tokora chiduke kurwa semesi nsukali kiye bose ese system yomubero toko iruka blood glucose so blood glucose ige okonya omubere esoko omubere energy chinguru omubere ito no bwate cells igoro siri na cells cells echiga njibwente ekerochi njibwente kutumeka energy egere tinyo chinyare go function muna chibwente okorega siabe somubere igota bwati glucose igokonyoranga cells echi njibwati nguru osomubere tubwati nguru ono okonyoranga glucose yabere igoro osi yabere nse omuntu magotoekananga na bwate diabetes yes. Okay, ase oborero bwa diabetes bose oborero bw'sukari chi category irenga bori bose chi irenga bose mborobyo na borobyo mono tubwate type ibere type ya micro type 1 diabetes type 1 diabetes na boranyole kwa iboiro nero osoro reri rwao family yao abantu mbaro bali gutwara diabetes ono konyora ewo etakuru eso muntu gucheso yonde chisa chindo konyora nga mna nago tebia organic rokwe pancreas yego produce insulin yabere ne kwa iboiru ke bwata matatizo msachina na boko iboiru ke bwata matatizo yibon to konyara go produce insulin kusete konyara koros insulin wono kwanyora ngo muntu iboiru atabwati pancreas ose pancreas yaye yebwa toboko on ta kunyara go produce insulin that is type 1 diabetes type 2 diabetes nekero omuntu ago produce insulin yani umubiri wawe ngorosyo insulin lakini insulin teriko wa enough
bono kwanyora nsachinde ekero tariko by enough kwanyora esukari tekunyara ku regulate esukari ere system esukari ere system kwanyora achire igoro ose achire nse ina type 2 diabetes ose type 2 diabetes na begocha esa abantu bari okonyora atari okora exercise kendi yonse ose abantu bari okonyora abwate chikilo chinyingi osare overweight igono tokuruka risk factors chiri chikorenta diabetes igo type 2 diabetes saa zingine otokejoka lifestyle diabetes ekiagera omubiro turi konyora exercise enough gose igo konyora insulin lakini insulin terikoba ekiwango kirigeta kire somubere egere balance esukari ere somubere yes ere buyakigima asikolende oburoiro obo bwa diabetes ntugani kumanya nga ebimanyirira imbire byebyo muntu akoba gagotwara lindo bagakumanya nga oburoiro obo nimbwate bwa diabetes yes mono muna nateba diabetes nabo kuyetwara utamanyete science njiroro gose bimanyiririo bidia kero muroire aigure omaya kumanyanga nabwate a problem gose ochijanya gitari ekera igure gobe ekera pimiru omaya kumanyakana nga nabwate diabetes kisainage ayemo yabo nekero konyora umuntu aigwete erango yo kunywa mache ryoka ina re sign ntangana sign ya kabere okonyora umuntu omubiro orosete kero ubwate diabetes okuiwa omubiro orosete sign ya gatatu okonyora ubwate into dokuruka dizziness esiororia eskero diabetes yasoiro mubere na umuntu okonyora ubwate esiororia ose chinsa chinde kwanyora umuntu agoitera machi ryoka kero umuntu aitera machi ryoka yani tori goitera machi muna kawaida okoraba chinsa kwa magwitera lakini bono umuntu ubwate diabetes igakonyora goitera machi ryoka chinsa chinde kwanyora egento tokuruka nga omusunte kero kurigereria kwarore gesunte anene muno ekyo nakyo science kero wachirorire goikogende nyagitari bagera bagupima bagotebinga obwate diabetes ngocha teto abatukuigwa abantu batebanga ngwete ngesukari ya chirense sukari ya chirense ntamanyenga esukari kogenda nse buno munyagitari ngakikwamba ku understanding ndeke ukemanyereri esukari ekera koenda nse umuntu ubwate diabetes mono natakire tatakire mu oganjara natakire onyore ndagira tako menya kawaida yani tako menya muno muntu uri kawaida urabe chinsa chinyingo tararikende ono muntu ubwate diabetes etakire orie chindagira periodically onyemambi lunch na marawa tabase gotuma ekiagera ekero tari kurie ndagira yokonyora na wono ndagira tari kurie ndagira cyo tari na ekero tobati insi ko balance no wo skari kose skari akonyora somore niko kuwa sindani ekero tobati kurie ndani yokonyora na skari ya chini eso no me toca skari kwanyora one kero tari kurie ndagira no nyine skari yari ngomubere yatumikire yaje bono kwanyora ni skari teyo pieso mubere yakiretse ero pimu kwanyora ni skari yakire makatu ose 3 iyo no kwanyora ni skari yaje somubere kwa mayo terunga gubate ende tokurunga hypo yes. Okay, se oburiro bwa diabetes nta kumanyanga ntobwate esukari kogenda nse nabo igo ngani kumanyanga ogotwara esukari ere nyinge ko bwa buno mubero ko bwenda gutwara mbobe naro tumanyango asingani kitangani esukari kere balance yeso mubere ndobwate kiwango ye wenda ko between 5
to 7 millimoles per deciliter. Ekere sukari ere igoro muna nagotebia ekero omubere kwanyora ng'a kwarire endagera ne omubere oito igonga muna etinga ekere etinga okoire ebituma biasiegu omubere oito nabo function enda oito nabo egosia endagera eri muna etinga kwanyora ekero okoria endagera ya a system ya separate carbohydrates, ya separate proteins, ya separate vitamins. Ono, kurwa se carbohydrates, na toka nyore sukari. Sukari yeiga, no kekoba separated iso mubere, ya ende se system. Again, the co-regulate sukari yeye, ebe balanced, ebe between 5 to 7 at any given time. Nige ndo tokoro banga insulin. Nyore mubere tori produce insulin. Kwa nyoranga eleve ita ya chirense, wasi ya chirigo. Kwa manya kutoka nanga no water diabetes. Yes. Okay, kwa bere gotomerera amange siku no mwanchu murere ndizi TV unanaika gotebinga nabo gusangana intwekerengereri kiao nabo igo kuburia amaburio ao gocha ase studio anemono astone tukwanira igoro yoborweire bwesukari obwa banta bange babeire bakobonyora nabo igo bwabeire bukubairira gutwara chinga kichinko sekorende nabora nyolenga nobwate ebimanyirira bingabu neboso nobwate ibolio linde elioganyetie tobeto kwiraneria ase imambi yabono sangana intwe gwetera ase umtandao olia of Facebook Ndezi TV News Digital sensemeria ya YouTube Ndezi TV News wetera sumtandao ito www.ndezitv.net watonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wikindo chingari tunda green following Kefa Nyaribo from Bobasi Bunyakama agotebanga Esani Catholic hadi mwisho Boigondo Chenga Ben Andrew following you from Nairobi Teresa Kemunto Wakiri Buye Job Kurua Hamuranga MC Sairo Center Josephs Amasago Boigondo Chenga Eric Osoro following kwa kutoka Kisii County Ke Umbu Jacob Omondo Miyenda Jaco Ongeri akondani Yomoroberio Bwensakia imambia ya vono toba tokwenda ase ensemo yende nelinga nagani kumanyanga kwabero kwanera ebimanyereryo nakera oborwero obwate ebimanyereryo egentonkero kekoba koleta oborwero oborwero bwa diabetes inkiye kwirero monto konyora oborwero obo ngina analyst wachakirete the organ yenye egie ekogera umubero function so twara elevo yeskari yaba balanced ye korokwe pancreas pancreas ere angene liver those are two organs pancreas igasiaye no will produce insulin insulin igasiaye no will levelize also balance eskari into koroka glucose as a system. At any given time, we'll go to a glucose somewhere. Glucose is no core energy. It's a cells jomo. It nyare function. Una woni ya una watch legas one mambi. Abura nyane nkwali kende. Ekindagire likwalia no glucose igoro. Na glucose yere na bora nyone ya beire nene somobere si ya beire nke. Onye to what insulin isaine la balance glucose ya somobere. Yekera glucose ya ita balance somobere na liyo konyoranga ya chire igoro osi ya chires. Erina tawata bomonto bosomorire na wata diabetes. Yes. Yani minetinga nkieke kirabe kwero monto konyoro boroirobo osimbintu kievi birabe kwero monto yo konyoro boroirobo. Okay. Gotatiga mose nelinga kwa bate monto iboiru na borobwo nchira kiena ende arabe ga kobonyora. Chinchira chindora nyore diabetes osomorire beskari. And what risk factors. Risk factors chire aya moya one kera montari overweight.
sawa de chikiro chinyinge somobere ikero kwa de chikiro chinyinge somobere yo konyoranga your blood circulation that will circulate normally konyoranga your blood vessels chabere chinke chabere chigotwara emekia ya manyinga chabere chingote nekero chiko wa chingote konyoranga the normal flow ya samanyinga weta either atwalire speed ya igoro usachireze abuno endo tokoroka nga hypertension igochire because kwa very affected this carry ya gerire your blood vessels usemekia yo wetia manyinga ya bere megote ekare ya bere megote a pressure elieko the pressure yo wetia manyinga yoko nyoranga the pressure ya chirigo ose ya chireze na rio that is now the relationship ya diabetes na hypertension na wetani asoko baho weight ndubate abantu balia okonyoranga nabora nyano overweight like to go exercise kendi yos egabitari go exercise kendi yos seso mobere yo konyoranga your blood vessels ya actually fats karicha actually fats na go chia bachingote ne karicha bere chingote kwanyoranga amanyinga ekerawe to mobere kari weta nenjererie wena kwanyora either aweta na pressure igoro se pressure erase and remember ekero esukari yaro siwe somobere ose glucose ere somobere igendo gekuyira uchese tissues chire cells na manyika igeskero blood vessels chabere affected kwanyora esukari etiriko anabia ese wenta ko gande chokoregas na yoko nyoranga ono muntu vera affected watwalire either no what is carrier igoro ose is carrier is because tissues each one jiri which konyora chikowa oxygen and then jiri which konyora chikonyora glucose eri kitakire gotwara chikoregas konyora muntu vera affected yes tukani kumanya nabo oboriro bwa esukari muntu kyoyo burabe bokonyora ntubwate myaka gete okonyora ngana abantu bakonyora oboriro bose engakikiyo muntu arabe akonyora emyaka neriye sana oboriro bw'esukari nabo wacha myaka ndeyonse twate banga nabo konyora kwa ibwire na borabo akero ko ibo na borabo ngo chakero umwana nabagutwara diabetes kwanyoranga nabo chakira myaka ndiyonse na nakero kore myaka 20 ose myaka 15 ose nakero wate myaka 70 na nene muno natebanga especially akero wate type 2 diabetes abura amenye na yaro chingaki otamanye tingano wate kwa reko ya nyagitari mapema korerwe I check up yari kumanyikana mapema lakini sauri utarane nyagitari o naboye bwate lakini umayete nero sauri umubere for example kwa ndolo wakorega siya kwanya exercise keke umubere unyara ku sustain lakini wana ngo ikera se ngakieto kwanya oranga umubere bono bwangire kwanya oranga science kirichya bere chinyinga kusoborero bwa bere obonge igobona bakonyora diabetes koro mwana moke koro musai ose koro mogaka you affect any age yes okay oboriro bwa diabetes korende imyaka kiyo konyora ng'abantu abange bako butwara abantu abange na ndinkiye kwirira aba konyora chinga kicho mono n'abantu babira abantu abange imyaka irenga igakonyora tuseme from 40 kuendelea yes ngiye kwirira imyaka ye kwabo konyora abange nabo bwatu buriro sana da ya associate na utakora exercise because mno kogendera ko age mna chinguruchi okenda ko era negasiri ko nyora wa korre to gokora ka biro mugaka nyora nga your body now very active una yakabere ono ko nyora
diabetes ya soire. Yes. Okay, kurinde amakongu naraguchonyora umuntu ekero abeire gakonyora uburuiro bubose buna complications onyera complications egati ebintu bigucha busama kunga ochanyora umuntu nararia diabetes ekero umuntu abwate diabetes asechinga kichintambe ye cause complications. Complications nebintu biri bi affect chi system chinde wetera asuburuire twatebe muno diabetes twateba either umuntu akonyora abwate sukari renke ose sukari rigoro kwanyora nga ya affect the circulation system twateba nga akero umuntu abwate diabetes akonyora the blood vessels are very narrowed na blood vessels yiko narrowed inyoko mubero ito ibobwate blood everywhere whether it's a heart a heart nereko it will supply manyinga which other systems which other organs ono ekero konyora omonto abeira affected blood vessels ya njiri ko ireskari ACG system netakire njiri go blood deri circulate biya konyora other systems ya bere affected mono tuchakire asamaiso vessels njiro rochi kwira amanyinge samaiso yes akara konyora vessels cha very narrowed konyora umuntu nabara be blind nabara be atarikor that is one of the complications a complication internally complication ya kabere go affect yere chinyiko chikidini kwanyora because circulation teriko and obviously chi organage chi very important so mubere kwanyora chi organage na chiro chibono njiro koragasi ya hobia kwanyora chi kidney chi fail that is another complication a complication yende to tebe abasubati bari by eternity because again the circulation ya very tebwati chingurubia kwanyora nga either muswati onyoru mwana before mwana yake amatukari abenta konyora what we call preterm babies wase bintu tokoro nga miscarriage yes ti complication chinde ne chinyenge chine ene kero konyora nga omuntu abwate riote samaguru kero umuntu abwate riote samaguru riote riri kwanyora nga ndiri kubwena bya because diabetes also ngo affect yeri china especially china chamaguru kero umuntu uri abwate riote ogoro kuri kwa banamba ngori okoregas kwanyora eventually umuntu yokutoyoko because riote riri kubwena yes echina je complications ya diabetes ne chinyenge chire lakini china arate. All right iko ne chinyinge chireke gima sense mwende nagani kumanyanga ntobwate amaroire akwambokerwa kurwa somonto ya muchia soyonde ntobwata alia omonto akonyoranga achire gwetera ase otabwatia amachika aliaro sense meria yobo chenu na boigo ntobwata amaroire au naenda akwambokerwa chinchera obobwa diabetes nkwambokerwa bole kurwa somonto ya muchia sonde iratokanga senkeye umuntu narubwate diabetes nabe gakwambukira yo muchi ochaso yonde diabetes simburu kwambukira agento yakoboro nekero genes kira se family kwanyora mu muntu yomo either 1 out of 10 oyiboyiro na genes jiricha diabetes okay kwanyora mu muntu yo ochire go develop diabetes lakini kero muntu abwate diabetes buri kwambukira ocheso yonde diabetes is non communicable tenga una COVID-19 COVID-19 iyo kwambukira nembeo na wana to kwana nchinae embe ringo kwana gego soka ko nembe ni kwanyara watwale COVID on diabetes teri kwambukira ningo kuna useningo sibia useni natusange ndagera kwanyara diabetes. Yes.
Okay, ko teba kolindi kwa tebiri nga jeans bono ga jeans aiga no tokonyoro butantanu ake bose ateba nga ororeri roitonto bwate omonto bwate diabetes iratokanga omusubati na bwate diabetes nenyale kana nga abana gocha kwibora bonse bagutwara diabetes na kiako babona ekere kwambukira kuraso ya mucha swende usumusacha ngiako ba very lasma very lasma ego chance now telling it is maybe 1 out of 100 yes. So nabora twara abana babo bonse baribya lakini abana abande bagocha kutwara abachukuru ani abana babo abono bara abachukuru babo kwanyora moyo munaka bwata diabetes usikwanyora mwana oyo munaka bwata diabetes mbako babange igono ekwambukira yani egocha wetera se genes kiri cyo mubere kiri kiko tambuka kurweso muntu oyo mucheso yonde akero mwana korosibwa ya korosiwa the what in the Y and X chromosomes. Now between these chromosomes, you know what the genes. Genes etiga almost what ingo now what the genes tie. No more can now what the genes tie. Upon your gene area more area involved as diabetes. Tambu kilo cheso montoyo. Na dio ko chokwanya rango montoyo to diabetes. Yes. Kulinde tutarata kwenda sense muyende tumanyango nchira ki muntu arabe gagwetanga kurwa sokonyora oburuiro bo bwa diabetes. Diabetes sana especially the type 2 diabetes twatebanga gere lifestyle nchira ya muyo wetanga noko kora check up to basi kugani urwale umanya kwa ni daktari maruri na mango kwa nyoro bwate wayando tamanyeti yo wether check up aboko tebunga twaruri na diabetes nerigere tiko chaka nerigere tiko chaka naboko wa maria wowe yo bono teko babuno muntu liyo obere na diabetes ya matuka mange ego chago toge kane kero yabere nyinga somo kero yabere se nyinga somo bere yabere chronic yakoba tokunyara ko control you want to check up is number 1 number 2 tokore exercise to negative yakore exercise ne toka nga to the overweight simbiore abete ke at 1 point wakora exercise etokengo o unaleta kulinegali dio karioka awachinsa chinde onye tuwa chinsa abokuri chinsa no nyamabe watare distance mo for exercise exercise kerige oko onye se circulation bono panyoranga no aneska yero mubere glucose ingo endere ochese tissues ya chokore gasili endo kende overweight overweight yegocha sana in 2 ways. Nabora yuru na gene jichi cho overweight family no mura wantabanene kwanyoro mwana yo mwana yuru romone wose naboko nyorana yokuri endagera obyo because ekero gutwara chikiro chinyinge ekero ukuri endagera eliyo aibiko manyota tutari gupima kwanyora kwa very overweight but check it out for exercise kwanyora and weight area yairandira so ina renjera yo katore tange nto baso twara urerwa diabetes yes kwabiri gukwanira anene mono igoro y'abantu gukora amazoezi bose gukora egati yebisaisi anene mono asokwenekinga babire bagotwara afya erengia kurikuliria ensi to ya Kenya sebono niyo tabiranga lero niga abantu amenyete ase chiplot abangi babo bamenyete ase chinyumba batabwati no eneli baga abana barachiesere
naenda konyoranga siba kole mirimo ni gara tambe wikabarundie gari ntaetura ruo bosemi bwa nchira kiechi umuntu aranyara kole bisese no nyumba gari bose nchira ki umuntu arakole no masoesi makeiga obaga kwene kinga onyanga materi kalento abwate abantu bale kwenda mugondo bale marero migondo tali mono ranyole no enoro chibuna ensi tiabere gonchire nchira ki abantu barabe bakora no nyanga twabe to konyoranga ensi abere gekoba ingote kigima nkibara bakora Kenena no mukia. Naende especially kero tari uchi mugondo. Because ya usi abange tukwana tara mugondo. Kero kwana mugondo kin exercise. Ona ya kero uchi mugondo na kero kwana mugondo chinga kichons. Tukane ti exercise kende yons. Kero uchi mugondo is an exercise enough. Ona wantu to kwana exercise imbali mnabona. Tari uchi mugondo. Ayo si yauniga. Ugo chawe karanza. Ona yo ikori kicheza chao. Toke mambiri taracha. Osemaro wabali taraenda. Kwa ino kile guruegas. Wakire chiza chao. Wakorana walking. So wa jogi yenye wako nyara. So again tokera rono mukia. Ne umukia na uragere akore bitebyo. Yitubwa cyumukia iyo wano tokora. Yes. Tena buliango tutegerera sense meye yechindagera ngochiko swaturi chiaba bwenderete kulia lakini ndetora kwanera chindagere chiko bachikwera abantu konyora marwire anga bunaya chindagera boigo ntamanyenga chindagere chibwata mabuta use chindagire cyo konyoranga nchire chikorukunga junk foods nchira kieye oranyorenga chigo chankia so muntu konyora amanga amarwire buna aya lifestyle diseases chindagire mono endagire yansi okoriye wenda kwa balanced edita balanced no buen tonyore carbohydrates no buen tonyore proteins buen tonyore vitamins kwanyoranga nga sachinde kero muntu akuri endagire yae tabuati balanced diet kwanyora nabona gaiga kero regas watu mane endagire ria bwango kero kore bwango oira nego chegas aboranya watu mane chips oso kwanyora kento kendo kuri endagire ya muteriko wa balanced ono yeta kiro mubere karota kire ko babiya gose gukina bya gota kiro nyore balanced diet ne balanced diet we konyore proteins we konyore carbohydrates and we konyore vitamins bona bantabangi abantu babwate diabetes okonyoranga they eat more bakuri ndagire nyingi wate carbohydrates na carbohydrates no iskari kuruse glucose nekero otabuati ekero umubero otari go function bia ritogo tebanga turi go produce insulin e molecule insulin yere na ekero kuri carbohydrates chinyinge kyo chiko wa chinyinge wetani no mubero ora control kwanyoranga umuntu otwalire diabetes yes Mwanchu murelia Ondizi TV netoendete usanga n'umunyagitari Charles Mugaka yobuga tumanyia amange anemono igoro yoburuire bwa diabetes korende abakenya bali bali asinse cyangumbu tukobatebinga enjera bene yo gutuma kibesa ngwetera ase app ya tap send enjiro akonyora app yegenda ase ensemeria ya Play Store download tap send beka promo code erikirenga Ndizi TV naende ansekera chibesa chire chidola emerongo etano nigo okoba gokwiranirwa chibesa chire chidola emerongo ebere $1 emerongo etano chiria ogotoma nabo okoba gokwiranirwa chibesa chire chidola emerongo ebere ase igonkiko chandikira kubwate enchera ya bene gutuma chibesa enchera ya bene gutuma chibesa ngwetera ase enchera yomtandao bose wetera ase app ya tap send omwanchu muri Ndizi TV abuno turachikogenda ase omutimo komo keto siomi ase chiduka kolende ntobe tokwirana na gosanga no munyagitari emarogo emambia yabono abe
gabe gagotumanyia amange anomono igoro yeburuire bwa diabetes. Tobasa bosuka, tobasa konyegera. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonyana yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngorokoro simora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora amarwaire amange. Ande karawa jine ntogwate chi machine tigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariogo. Mwana abani machine yengo murekere yarora mejando kiabwate twaba amariogo. Amariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia amariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simu na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura amariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Chombe chiboli hani chatwara amageja nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo sibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaka misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke changa chitsikale tata atali angana ngosibya njombo bintu abo konguna nyorire ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana boro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante ngana ko kora ikabire yiga
basi nchisibie Misati. tichibu ati tichikora taranya mabere Misati. Ngaki ya siku hizi na jombo sibeli sabuni. Ngaki kali. Kwanya kuigwa Enokem. Enokem nkeke. Misati. Tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya. Manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe. Hono. Buna nengire buya iga. Tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya. Nakiwata aba nekoruko. Eduke yego ruku Enokem Agrofet. Egotoka imeya mucho bosongo. Bosongo sita. Naende bono. Engoko kwandete engoko ndoche rengi ya gaiga. Ngokeye omuiri getakagura. Ne na bwateire iga. Igwa. Na kikale. Ne Petri. Enter ndebwe kainde bono chiana chiri gaiga. Ne Petri na kicho chikagara. Echiana tata. Echikore gusunduka gusunduka. Yanyama lyanyaka ni garo chigoro. Mogaka Misati. Amaliogo ye chingoko. Ndagera wataba. Chindagere chingoko no chire. Chindagere chiombe no chire. Ekene bono. Nenda nakina chagre ndagera kurororo. Chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi seloka yawo. Tiango nyoliga. Neligo liyabo. Talirigo liro kwa boy. Neligo lirigo kwa no mubuko omugaka Misati. Na maene. Abosi wataba no Enokem Agrofet. Tinkoliye barieteri. Ayenda iga. Enokem Agrofet. Enokem Agrofet. Diabo diasoire. Misweti. Kangenda inchikoliye. Bono konko ende ndora muna malisera buli oli mugondo. Ende motebi ngamangana nale mangana abere buyabo. Egera nchikugura malio gaya. None ndagera yechingoko echi. Namaine. Tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station. Bono niko bachakiro rusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi. Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mwanchumulilia Ndizi TV ngukwali nibene ase entunda yende entunda yomwerio ase umuroberio bwensakia emambia yabono asitondete gusanga n'omunyagichari Charles Mugaka oyo endete tumanyia amangi anemono igoro yoburwaire bwa diabetes asitondete gukwanira amangi ingie kwirera oburwaire bwaba bogo cha ase umubere bw'omuntu nkieke ebimanyirerio mbire byebi egati ya mange anemono igoro yoborwaire obo bwesukari asikuli nabo kwenda gustomana gusangana intwe kerengereri kiao anemono ase mambia bono utume amabolio nabo igo gusangana intwe ase emambia yabono utera mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News utera mtandao ito www.ndizitv.net atanyora chinse mirongevere nainye amatuko atano nabere ibikindo che Charles Abangi watebanga. Thank you my brother presenter Malsera watching live from Kericho. Evangelist Sauline Glorious wateba great and oche Boaz Agwata Undieki wateba watching from Nairobi. Say hi to Charles, my college mate and classmate. Okwande Boasa Gwata mambia bono abo tunda green kati abange wende tukubati umuroberi wensake mambia ya bono boigo na busangana twetera senchiri ya WhatsApp 0792192834 mambia ya bono umwanchumulilia Ndizi TV anemono igoro yoboroirobo bwa diabetes bose oboroire bwa obwesukali waberokoletera abange obokongu kigima toba tukwanira igoro echindagera chiria chikoba chikwira umuntu gutwara
amarwire bunaya amarwire ya kokunga lifestyle diseases korende omuntu obira kanyora oborwire obo bwa diabetes ngo ikara so munyagitali matebinga orieke toria eke ndagira kiechi omurwire ya bwendete koli nabo igo ndagira kiechi abwendete gwetanga korwa aso gochiria rinde abega kwene kinga ekerandrete konyora okurwaliwa obeire gakoba buya nyuma tutaraenda kwanira se igoro y'ekindagiro kye omuntu wate oburiri w'esukari wende kurya egekutera nata ekukwanira eso gukolera complications diabetes gekoro kunga DKA DKA ese gesongo gekoro kunga diabetes ketoacidosis eyegego cha kero konyora omuntu owate oburiri bw'esukari ande kero kende asokire ku nyumba atari etikende kwanyara omuntu oyo chinguru kya mwerere ekero chinguru kya rero somubere system ego detect ya ranga esukari te ya somubere ekero esukari yabeire enke somubere ositayopi osikwa utilize the esukari ya rengo mubere ya rep because it what abanga for the body cells eso okorega siabo buya ukachinyola glucose glucose nere go feed body cells kala glucose ya kapise somubere ono the other alternative ye mubere ubwate also energy na say fats na fats is chiko broken down as a liver so that process na vera chebuango sana kiaro mubere utaite energy because without energy okonyora some organs chiakure ekara chiakure yo no monto itayo so omubere respond very fast ochaka kuriya ngakyo okonyora chinchira chinde ochaka o sustain omubere kwanyora nga ochire alternative ero hono no go break down the fats era onyora energy that process you will break down fats ekara ya very too fast ye korenda acid nyingese system kaya rentre acid nyingese system umuntu kwanyora ochire into hypo over unconscious na liya gutwara a condition ye kunga diabetes ketoacidosis toko enda sense me ende chindagira umuntu diabetes mono na wenta aligeria ngaki akori chindagira because tuanyore nga too much eusakera okori chindagira chinyenge kitari balanced chile chinyenge chibwate carbohydrates na chichiyo kwa esukari nyinge somobere esukari terikoroze proteins and terikoroze vitamins terikoroze carbohydrates ono tubwate okori elinga carbohydrates bintu kievi to carbohydrates carbohydrates ne kero okonyora okitoro okimobonge chindagira no mochere chindagira ne megati mandazi chapati all the carbohydrates chidio okorengere chikonyo na chigo to esukari nyinge somwe igo carbohydrates nando konyora kero muntu ose ogosaba ese ndagira yao esani yawe kero konyeri mono konyori bwate carbohydrates nyinge ibwate ko balance lakini oto ko balance konyora nga igo bwente ko yani igo konyoro obegete carbohydrates nyinge ese sani ono ebwente umuntu gwate diabetes osoborere bwesukari ne wenta tware ndo ko self discipline self discipline yeye nabeo ego gotanga ese binte binge tonyora diabetes mono kwanyora umuntu kiro sinabogeni tagwati endagere ya akori botambe mwaye kero wachiro bogeni kwarura n'abantu bagusaba umuntu obeke osabe endagere ye ere nyinge mone sesani ayiko ibo watenga akiendagere yabe ngiega na whatsapp yachura kabisa kwa which carbohydrates carbohydrates chora chikotwara effects somobero na umuntu watore beskari because they produce sukari nyinge somobero akere sukari yabere nyinge somobero and then twateba nga umuntu wate diabetes ariko nyara gutwara insulin enough era regulate usela balance sukari ye somobero
igo tugwenete naintu abantu tugwate urwiri rw'esukari turugereri sana chindagira tugwende tukuria mono tugwende tukubukia chindagira muna chinyeni na vitamins onye gukuri carbohydrates igo minimize a portion yenge so that esani yawe yarekana kwa chinyeni na chichinyinge na matunda onye no gukimana gasini chise chine njira konyoranga abantu bande bagotebanga usekera ko tayite kuriye mugati ando ura brown bread brown bread is still carbohydrate so the only way unaweza reduce unaweza kuwa na display ni kukula maybe kipande moja yo mugati kipande kemo se bibere to basikuri mugati omonge nyano bokima to basikuri okuma bori portion iri wakarire kawaida no ko reduce yabe portion yake ndo kwanta kuri kenge na chinyeni na proteins na vitamins yes. Okay, ere buya kigima ase ifaide muriria on DZTV naro kwevolinga oborire bwa esukali boro bunko bwena buli na ligia bakubu na ndenga onye boko bwena nchire kieye bosonye mbuli ko bwena nkieke abwendete kokora oborire diabetes ngo bwana bole wacha kibu bwanyorkanire asenjira ya bwangu lilibo taramenya somo biro bochiko ba chronic ndobwate chinjira cyoko rwari borere wa diabetes number 1 twateba umuntu akora exercise number 2 twateba umuntu check a diet yakuri tobasa kuria ndagere gwata carbohydrate chinyinge ande kubwata diabetes and by the way unawo control diabetes ndagera yoka taraende samari because onye sukari ya okere between 10 and 12 that means sukari ya one nabere angene level iwe tako ona ko exercise via ando check ndagera okulia naboko ye control tukuganiriyo abantu bakuganiriyo diabetes nekero konyoranga diabetes ya bere somo bere chinga kichinyinge bono tiri konyana go control unebinte igere ate diet ose exercise bono konyoranga go to make it na mario gaya igari categorized chishindani chiroro ne na mario na ro chintetere abantu bakanyore sindani mbali bagwate especially type 1 diabetes type 1 diabetes otwatebanga mbali go produce any insulin era balance esukari somewhere umuntu yiganate tanyore supplement ekorokuna insulin because insulin nairego balance esukari somewhere bona type 1 mbagwati insulin wanenge konyoranga ndo bwente konyora supplements kero twanyora abarwira abesenyitari igoto kubasomi bona bako inject bako ibita baraguka insulin because yetakire kwanyora mambi andi kwanyora mara wese biwango gete one kero bachire nyagitari otokubasomi muna bako inject because toko ene nyagitari yo injected kera ritko because ne yendo twanyora tenga ababiri bo kana bago nabakunyara we inject no kubasomi nako batebinga kiwabwente konyori yogeri nane kiwawe inject so umuntu yo what type 1 diabetes amenyerete yogeri ya insulin akwebeta kerarito osako bitu kerarito atanya ati yogeri yo mubere to function for type 2 diabetes bali what diabetes yani bali twatebanga bago produce insulin lakini teriko ba enough iyo mubero gwenda gutwara bona bantaba na bakonyora kintetare nchiroro akonywa kerarituko aida maragoba usimampi yes Dr. Totikariti ase nganeye maite twakwanire ndagira kuri ni ntorakunira emirimo maite emirimo noro konyoranga iremeri tokigime emirimo nero iyo abantu bakora sobo ikobwenze kuri ndi umuntu obwate diabetes emirimo kiye abwene tokora na ndi emirimo kiye abwene tugwetanga gukora bose nabakora emirimo ndonse
Umuntu wate diabetes ga wanta kore mere mendeons. Ente kenene. Nyuma tara acha ko kore gas. Na bwene tanyore kende esomobere. Nendagira. Anyogo soka maambia. O make sure nga kwalire kende to wasa soka otarieti kende. Depending ne gas iri okora. Te gas ne ro kore ire nyinge mono. Ekere gas ire nyinge mono yeganeti chinguru chinyinge mono. Chinguru go chikore tunendagira. Yubona go break yakeo kwa likende kwa mako gendera. Aiweke karabu manyete ngana kwate diabetes. Rugo enta kumanyanga kyokuri ndagira. Because yo mubere to kwa otarieti kende. Goko otarieti kende yuko risk. Yo ikonyora nga kera chinsa no wate chinsa chiri uwenta konyora gento kende kwa beka mu gento kende kwa beka mu basa ko riga sidioka otari kende riga stiyo takore kera sina boko kwa biro kwanera ntwa ketwa uchaka ntwa to kwanera anmono ingana yokwenda kulingoli wa bose check up tali ngana turuchinga egendrete ase ense itu ya Kenya bose orogongorwa Africa lakini kolende nkonyorulinga abantu mbabwendete kwenda bali ngoli gwa tumanyango obuyamburo byobo bw'abantu kulingoli gwa nabo kwenda sinyagitari kwara ligeli umayita abantu abange banalitinga ekero na igule bobe na linkwenda nyagitari na ndelinga kare igule bobe abange babakonyora nga nonyange kare igule bobe akora ende chemist kiya sinyana lya goja kwenda se enyagitari kwanerango obuyamburo byobo boro na ende ege after ege kakiri na umuntu abwendete kwenda se enyagitari chikulingoli gwa ensi tonye ndilo kubwa bwangu ya serikali ya chaka mpango osine watu mpango o universal healthcare universal healthcare no gutaka ko liyerelia abantu bonse hendo tokoro kunga primary healthcare primary healthcare nekero umuntu agotarire senka yao ocho okora oburingoria okonyora nabono serikali ya training y'abantu tokorokanga abaringoli bali bayinse bali bakokesa community abanyitali ebinyoro community health volunteers health volunteers abanyitali aba training bairu chi machine one of the machines bagwatane blood sugar machine and ne blood pressure machine so umubango yosa go faulu yokonyoranga mbawade ji family bagweta because mbabekire kiwango kete bagwenta go ji family bagwenta go kaba gasi yabe yemo no yo check na umuntu mbiyale na blood pressure nere normal blood sugar nere normal egera bakonyora umuroide bakonyora umuntu pressure etaribia bamurifa bakonyora umuntu esukari etaribia bamurifa iyo mubango buno yosa go faulu para konyeke sense yetu yes ere bye kene nabara lenga mbale babuga tukuganyanga nimbwenda tena lingoli okanya kwebulinga after yakere na kina mbwenda tena na lingoli kwa yes especially kero what usekero takite ku check ya mubiro umanye ngumubiro go function yorebya abo kwenda after every 3 months wa check after every 3 months go and check up ekero kuba kukuligeria asinyagitari au ni matendo bwate chi serikali chi abantu nyene check up yaro ne bwate wakanira konde once na ne bwate wakanira depending nyagitari kyoje nyagitari ndio sekero wachira tokene ya serikali tokene ye private wakana ngoro wakana kolia wo depend nyagitari iri uche especially kero kwa ndese private ngorenginga wakana korigora simni kwase nyagitari ya serikali korende ase serikali mono kero kwenda ase check up bito ne esukari na pressure nonya wakana koro goriko bakone na mono no egento kirura nyare ko
kwakana. Yes. Okay, ere buya kigima singencho no chinga ibiro nigo biandete kumnyoka kigima ase emambia ya bono. Aha, ngote bamngambia mono daktari suikira na ase studio kudinde ninji kokoa ege kakere sininiga naye oraba gogo bwatoka enkwana yago yomwelio ase emambia ya bono orwo bosemi bwa mwelio chasabale bandizi tina naende nabo kwani bantu babere batatu korwa asomoroberio bwensakia. Ndia mwana soko ngari bageri basanga na mashabiki echo DCTV batutegerere bya na expected batubuli maswali na nyambara bole koragina bacho take umutandao anye bakubuli maswali na batokubainere ese mu sama kwani yonda chakire mu rugiona ko ngali yake mto nonya karegasi ni maitenga na tegereta na moira mange abantu chi classmate chana na Josephat na Stella na Boaz na Electa na Wange na Kwanile. Yes. Ese ngotoka usese ngura vera mono kerontari jagitari ngotoka musocho yo anyo ndebese yo tayete ko ndege ke muchana de kubori abakonyora ari sema ya musocho. Yes. Nsemo ki ya musocho? Musocho ari stage ri otoyo. Okay. Bata clinic ya rongora veron. Yes. Na kikorwa? St. Charles. St. Charles. Yes. All right. Umuntu murundi ziti kwa bire kumanyanga ngayora konyora umunya gitari timambi yabono. Daktari. Yes. Mbia mono asoikira na Imiandizi TV imambi yabono asbono twabire to botabya mono na endete bali tkolyo mwelio ndobe to kwa ni bene kwira wacha Ndizi TV kwa genda kosemia umulile itu Ndizi TV ane mono bunabwenda takomenya na boigo enchira arabe gakwene kingobere gakwirwalia amarwire ao asiyo umuntu murundi TV ukwira ni boigo mbia mono asogotobwati kurwa asemambia yarenge ntambe kwikira chinga kicha bono ntari kumweba Frida Kerubo oyo bagako ngali bagali abene ilindeme gusanga nomogeni emambia yabono na boigo Abigail Nyanchama nero bagakwenda kinga chibichechi boigo na Mariogi abera wikira asenchera yoboikirano wikira chinga kichinde na baganeirie oburiria obuya Imiandizi TV na bwo obwansu bomugusi.